Greetings of hope to all the devotees of Our Lady of Peñafrancia, near and far. This is Archbishop Rex Andrew Alarcon of the Archdiocese of Cáceres. Last year, 2024, we celebrated the centenary of the canonical coronation of the original and miraculous image of Our Lady of Peñafrancia. This year's fiesta is focused on the theme, Our Lady of Peñafrancia, Mother to All. Because of Our Lady's openness and acceptance to the will of God, Mary gave her yes, and she became the mother of Jesus, our Lord, and in Jesus and through Jesus, she became our mother. The theme, Mother to All, expresses too the desire of the Universal Church to be a synodal and missionary church. That is, a church that opens its door to all, goes out and reaches out to everyone, especially to those at the margins and the peripheries. It calls the church to be humble, welcoming, listening, walking, accompanying, uniting, and caring, just like Mary, the Mater Ecclesia, Mother of the Church. This is also an invitation towards openness to fellow Christians who may not be Catholics, to non-Christians, and even to those who do not profess any religion. Nuestra Señora de Peñafrancia is not only the mother of Bicolanos. Devotion to her has grown by leaps and bounds. Her name and her image has reached many different places and communities outside Bicol. She is called upon by Bicolanos, non-Bicolanos, and non-Filipinos. She is mother not only to those who call upon her, she is mother to every person. Jesus told John at the foot of the cross, "Behold your mother." And to Mary, referring to John, Jesus said, "Behold your son." We are children of a mother who is an example of total self-giving. She accompanied her son on the way of the cross and at the foot of the cross. She is a mother who never abandons her children. The same theme, Nuestra Señora de Peñafrancia, Mother to All, calls our attention to pursue the three pillars of synodality, namely communion, participation, and mission. Communion. With Ina, may we not feel isolated or abandoned. Rather, with her, may we experience that we belong to a family. May we grow as inclusive communities, organizations, and local churches. Participation, like Ina, who cooperated in God's plan, may we take an active part in the life of the church. May we not simply be spectators, but sharers in the responsibility of God's children in the world and in the building up of God's kingdom. Mission. After the example of Ina, may we go out of our comfort zones and speak out about God's marvelous work and love in our lives. May we grow in service, especially to the needy, the poor, the suffering, and the outcasts. Dear devotees, may our devotion to Ina open our hearts to those who are rejected and forgotten. May the warmth of our love be felt by victims of war, violence, and injustice, even if they are far from us. With God, nothing is impossible. May our devotion be proven in our care for the family, concern for the poor, the needy, and the community, and in our care for creation. Let our Marian devotion be a concrete sign of hope. The heart of Mary was the first shrine which welcomed all people. With Mary, Mother to All, we are sisters and brothers despite differences in religion, culture, and orientations. With Jesus and Mary, let us offer hope to all. The incarnation of Jesus, the Savior, can still occur through us. He saves through us in times of natural calamities, communal struggles, and personal difficulties experienced by our people and by others. We are one with them. We open not only our churches and facilities, but also our hearts for them. We also exert effort to reach them, to know them, to feel with them, to reach their hearts. Doing this with Mary, our Ina, our lives and our hearts become sacred spaces of hope for all.
I wish you all a meaningful celebration of the Novenario and Feast of the Divino Rostro and Our Lady of Peñafrancia this year, 2025. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Escene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con tanta emoción, patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región, patrona del Hijo, del Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra Rostro. Matindog po ang gabos. Magawin
ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Amen. Maluhod po. Gawi ning pagsulsol. Diyos ko, nagsusulsol ako sa bilog na puso, kang gabos kong mga kasalan. Asin nauungis ako kaini. Huli ta sa pagkasala, bako sa nang maninigo ako sa mga padusang matanos na binuot mo. Kundi urog sa gabos, huli ta nagtumang ako sa imo. Ang urog karahay, patin maninigo na dapat kong kamutan ning urog sa gabos. Kaya pusog akong naguhulaw sa tabang ning sa imong grasya, na magpuon ngunyan ako dai magkasala, asin makalikay sa mga dahilan ning pagkasala. Amen. Gawi ning paggalang. Sinasambami ika, Jesus sa mong kagurangnan, sa mong paratubos, kami lugod kahirakiman. Sa sinanglitan mong lawog, kami nag-aatubang, ruluhod sa kaludukan, sa imo naggagalang. Tala sa lienso kang mabining Santa Veronica, ang lawog mo, si mo turuhok sa mong mga mata. Duman sa Getsemani, lawog mong makawiwili, ginanot ning dugo sa pagsakit mo ning makuri. Namibi, dai ininom ang mapait na kalis, alagad sa Ama, bakong buot mo ang mangyari. Kaya ang matubis mong lawog sa takig naglungsi, kang malubong Judas hinagkan sa pasaluin. Tinampal, linutaban, paglanghad na daing siring, pagbasang-basang kang mga tauhan kang Sanhedrin. Urog na gayo, kang mabangiso na pagsukiti, kang mga soldados, pag-ulog-ulog, labi-labi. Daing kauntukan hanggang sa kauri-hurihi, abot sa Kalbaryo hanggang mautsan ang Diyos Aki. O gagalangan na lalawgon, kaugayi kami, dakulang pagkamuot mo, danay namamati mi. Ining huling sa mong pasyon, kami magkamit, sa huring hinangos, lawog mo mahiling sa langit. Amen. Dalit.
Sinungaling kahit Pag-arang nin banwaan. Sa lambang pag-arang, ang simbag, kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing magdanay sa grasya, ang mga banal, asin madaraman sa kabanalan, ang mga tao, huli sa saindang marahay na gibo, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing mabihag ang mga parakasala, asin ang mga nagtutumang sa mahal na Diyos, asin magbalik sinda sa dalan ng katanosan, asin kabanalan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing ilikay kita sa peste, helang, linog, bagyo, asin iba pang mga kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing parigunon kita sa satuyang pakikipaglaban sa kasalan, tauaning isog ning buot sa pagtumang sa maraot, nagawi urog na kang mga nanangdan sa pagratak kan simbahan asin nasyon, urog na ang korupsyon, panlulupig, pangahabon, pandadaya, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Tanganing sa pagdibosyon sa divino rostro, matingrawan kita gabos kan liwanag nilalawgon kang kagurangnan, asin matalaman sa satuyang pagkabuhay, ang sa iyang pagkaherak asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan, ipahiling mo sa mo ang sa imong divino rostro. Mauntok sa pagtuninong sa paghagad kang grasya na buot makamtan. Amanya mo, na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ning siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa roaldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami kan sa mong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Ave Maria, pano nin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong puponan, si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala. Ngunyan, asin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapinunan, asin ngunyan, asin magdanay man sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ikaapat na aldaw. Ang lawog ni Jesus sa iyang pagharubay sa kahadayaan ng Diyos. Misteryo kang kahadayaan kan Diyos. Uminabot si Jesus sa Galilea. Ihinarubay ang ebanghelyo ng Diyos asin nagsasabi, nautob na ang panahon, harani na ang kahadayaan ng Diyos, magbakli kamo asin magtubod sa ebanghelyo. O Jesus, nakamumuyang pagmasdan ang sa imong lawog sa pagharubay kang mga kahadayaan ng Diyos, makawiwiling pagdangugon ang sa imong mahamis na tataramon, tanganing mabibigyan niya mo ang Diyos, Ama, sa labi-labi mong pagkamuot sa mo. Ang sa imong mga katukduan, asin pagpaumay sa mga ihelang asin kapansanan, mga pagpatotoo na ika ang Mesiyas, ang Kristo na sinugo kang Ama sa pagtubos sa mo. O maumayon na naghaharubay na lawog ni Jesus, ta daw ta pinabayaan mi ang sa imong mga pagharubay na naglaog sa samong talinga, magluwas sa ibong natalinga. Kami nakakadangog alagad dai naghihinanyo, may talinga alagad bungog. O divino rostro, kahiraki kami, asin patiwadon mo ang samong mga pag-ulog-ulog sa imo. Urog na, ang dai paghinanyog kan sa imong pagharubay, kang kahadayaan ng Diyos. Paumayon mo mantabi ang samong mga kahilangan, asin kapansanan. Urog na, tabangan mo kami sa pagbakli, asin patalubuon mo ang samong pagtubod sa ebanghelyo. Amen. Okay. Sa gabos na aldaw.
pamidi sa gabos na aldaw. Namumutan niya mong mahal na divino rostro, ang mahamison asin mabuot mong lawog na paratubos, Diyos nun na parabulong asin para surog sa Osa de la Vega, ang pagsurog mo lakop sa bilog na kabikulan, paghade, gagalangan na lalawgon, sa samong puso asin papaglaada ini ning pagkamot sa mo. Itala ang kalagnya mo sa imong ladawan, tangani ika ang danay nakamutan, pating danay makalikay sa mga kasalan, asin makakuaman kan naiipuhan na kabanalan. Paliwanagi ang samong mga isip sa mga ginagayak na gibo, sa mga kasakitan, tawin ng pagkamatinios, sa mga pag-alaman, kaisugan ng buot, sa mga katungdan, kaurupan sa pag-utob, pati pagdanay sa mga marhay na paghulaw. Out pamanlugod, umaray na divino rostro, agawa sa karatan ang banwahan na nagpaampon sa imo, ampuna ang mga devotos asin mga nagsasarig sa imo. Tangani ika mamutan, galangan, asin urog umawon, ngunyan, asin sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Natindog po. Magindog po ang gabos. Kaburangan, kapatawaran, sa mo na mga parakasalan, ang sayang kayang utang, O Kristo kami kahirapan, sa samuyang kagulakusan, sa samuyang mga karatan, kakurangan kami kabangan, daiman kami lingawan, duman sa imong sa ngalan kang Aki asin kang Espiritu Santo. Amen. Salamat po. O divino rostro, banal na lalago ni Jesus, inuumaw asin namumutan, bilog na kabikulan. O divino rostro,
Maaga po sa gabos. Salamat po.
gang. Ngunyan iyon ikaapat na aldaw kan misa novenaryo sa kaumawan kan mahal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Ang satuya pong tema, ang lawog na naghahamon sa mga maginhawa. Ang aldaw na ini para sa educators as in media practitioners. Makakaibahan niya to sa selebrasyon na ini ang mga miyembros kan Catechetical Ministry as in Mother Butler Guild, as in ang mga peregrino na hali sa Our Lady of Fatima Community, Tabuco, Naga City, as in St. Francis of Assisi Parish, San Francisco, Naga City. Ang satuya pong celebrante mayor as in predikador, iyo si Reverendo Padre William Tan, ang chaplain kan Our Lady of Fatima Chapel, Filipino-Chinese Community, Tabuco, Ciudad Minaga. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sangaran kan Ama, kasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesus Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos Ama, asin ang pagkikisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, yaon kita nakatripon sa kaapat na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo sa kamuraman kang Divino Rostro. Ipamiditaan sa tuyang nasyon, sa tuyang simbahan, sa tuyang mga kapadian, ang mga Katoliko na magpusog sa saindang pagsarig, paglaom sa kagurangnan. Mga tugang sa pagpunta,
Ako unta ang satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang. Ta nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tadaramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagarang ng tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, asin darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Diyos Amang makakakamhan, naguramnan aking Buktong Kristo. Naguramnan na Diyos, Kordero nin Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Kami Ika na nagpapara kan mga kasalan kan ginabang. Ako ang sa Panginoon, nagpapaw sa duka naman, mahirapi kami. Mamibi kita, Banal na Ama, an sa imong kamarawayan natatago sa mahal na lalawgon, nin sa imong namumutan na aki, sa samong pakisumaro sa iyang pagsakit digdi sa daga, magliwanag lugod sa samong lalawgon, an sa imong kabutan, tanganing sa maugmang paghalat kan sa imong kapahayagan, sa mong makamtan-an kamurawayan nin sa imong kahadean. Siya na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo,
Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Kamo kaidto, mga dayuhan asin mga kaiwal. Huli kan sa indong mga pag-isip, asin man huli kan mga karatan na sa indong ginibo. Alagad ngunyan, nakipag-ulian si Kristo sa indo, sa bagsik kan sa iyang kagadanan, sa hawak na magagadanon. Ngunyan banal, malinig, asin daing digta, na ikakaatubang kamo sa Dios. Magdanay kamo sa masarig na pagtubod, mapusog asin daing maparayo sa paglaom na panuga sa indo kan marahay na bareta na nadangog nindo. Ini ang marahay na bareta na ipinagrukyaw sa gabos na linalang sa irarom nin langit. Asin ako, si Pablo, iyo kaiyan, an surugoon. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ang Diyos, iyo ang matabang sako. Ang Diyos, iyo ang matabang sako. Ligtasan ako, O Diyos, huli kan sa imong ngaran. Asin huli kan sa imong kapangyarihan, suruga ako. Himatean sa kong pamibi, O Diyos, danguga ang tataramon nin sa kong nguso. Ang Diyos, iyo ang matabang sako. Alagad ang Diyos, iyo ang sakuyang katabang. Siya ang magpapakusog kan sa kong buhay. Sa maugmang buot, madolot ako nin atang sa imo kagurangnan, o umawon ko ang sa imo ngaran, huli ta ika marahayon. Ang Diyos, iyo ang matabang sako. Irokyaw po niya to ang marhay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sarong Sabado, si Jesus nag-agi sa mga uma. An sa iya mga disipulos, nagkuroa kan mga uhoy. Pinagpisi kan sa inda mga kamot asin kinakan. Nagkapirang mga Fariseo nagsabi sa inda, ta daw, taginigibo nindo anda itugot kun Sabat. Sinimbag sinda ni Jesus, dahil nindo nabasa ang ginibo ni David, kan siya asinan sa iya mga kairiba na gutom, naglaog sa harong nin Diyos, kinuhaan mga tinapay na atang, na mga padi sanaan tugot na magkakan, kinakanya asin ipinakakan sa iyang mga kairiba. Dangan nagsabi, an akin nin tawo,
iyo ang kagurangnan kan Sabat. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pago sa imo, Kristo. Father Ryan, ang parochial vicar kan Our Lady of Peña Francia Parish, ang satuyang diakono si Reverend L.A. Namon ang kong mga tugang, Diyos maray na aga sa Indogabos. Diyos maray na agaman po, Father. Hello, mga sakristan, tutulog-tulog na. Ingot-ingot, tutulog-tulog. Ngayong araw, pang-apat tayo na araw ng nobinaryo para sa satuyang pagdebosyon sa Divino Rostro. Ang satuyang debosyon na ini, mahalaga sa satuya bilang mga Bicolnon. Suanoy na ini, ikangani. First time ko balidig sa Harubay na ini. 12 anyos ako sa Naga City, kan 1998 hanggang 2010. Ngayon lang ako nakabalidigdi. Duman ako sa St. Joseph School. Dangan nagduman ako sa Fatima. Kaya maugma akong gayo excited. Kaya nag-agi kami sa San Francisco. Binayaan mi sina Reverend L.A. Huna ko may ibasin ng rota. Anyway, ako naugma sa pag-imbitar kan Our Lady of Peña Francia Parish, Padre Pe, Padre Ryan, na ako mag-preside kaning misa na ini. Ano ang koneksyon kang Divino Rostro o Holy Face? 1988, I was in Manila, Quiapo. Nagduman ako, 84, nag-adult sa NU, National University. And then, 1987, nakaabot ako sa Quiapo. Na-meet ko si Mother Teresa Vicente, the co-founders kan DM Sisters, as in Archbishop Ligas Alberto. Nagmukna siya nin Holy Face Sisters promoting the devotion to the Holy Face. Kaya duman ako, nag-stay, na-develop ko duman ang Calvary spirituality, Eucharistic spirituality, as in reparatory lifestyle. Duman sa Holy Face. Duman nagpuon ang Perpetual Eucharistic Adoration, as in devotion sa Holy Face, Crusaders of the Holy Face. Miyembro po ako kan Young Apostles of the Holy Face. Yan. Kaya, harani sa buot ko ang Holy Face devotion. Ngunyan, ano ang history ka ini? Of course, it's Santa Veronica, wipe the face of Jesus, imprinted duman ang lalawgon ni Jesus. Kung kayo hanggang 4th century. Pero 18th century, ining devotion sa Holy Face, nag-usbong, giraray. In 1843, si Sister Marie of St. Peter, Mongha Carmelita, nagpailing sa iya si Jesus. As in, nagtaon in instruction na mag-gibonin medalya. 1849, nagkaigwa ng Gera Sibil sa Papal States sa Italia, sa Roma. Kaya nagkagulo-gulo duman. Si Pope Pius IX nag-issue ng 3 días na perdon, prosesyon, pagpamibi. Kaya nagkaigwa ng milagro. Ang Veronica image ng Holy Face, nagliwaliwanag. Kaya recorded sa Vatican ini, documented. Kaya duman nagpoon usbong ang devotion sa Divino Rostro o Holy Face. In 1885, si Pope Leo XIII established the Arts Confraternity of the Holy Face Association sa buong mundo. As in,
during the time, Saint Therese of Lisieux, Saint Therese of the Little Flower, kan siya naglaog sa mongha sa monasteryo kan mga Karmelita, pinili niya Saint Therese of the Child Jesus plus of the Holy Face of Jesus. Kaya mahalaga ini, yan ang sa iyang debosyon. So in 1958, si Pope Pius XII, in-establish niya na ang debosyon na ini. As in, inaprobahan na ang medalya kan Divino Rostro, Holy Face of Jesus Medal. As in, sa Holy Face Medal, nakakaagduman. Anong nakakaagduman natin? Illumina, Domine, Bultum Tuum Supernos. Ang bot sabihon, Lord, may your holy face shine upon us. Yan. As in sa likod, monogram na IHS, in hoc signion, Jesus hominem salvator, Jesus Savior of mankind. Sa ostya, ay nakalagduman, Mane nobiscum Domine. Mane nobiscum Domine, yun ang ebanghelyo na binasa sabat sa tuya. On the road to Emmaus, stay with us, Lord. Ayan. So ang medalya na ini, na inaprobahan ni Pope Pius XII, naglaganap. As in 1890, may sarong madre, by the name of Mother Maria Pierina, 1890 to 1945. Ito, arise, O Lord, and let your enemies be scattered, and let those who hate the holy face flee. Ayan. Kaya, yun ang istorya kaini na debosyon sa Holy Face. Siring man, may saro pa na ko yan na Latin dictum o Latin phrase, radiare coram omnibus, to radiate before all men the honorable holy face, the holy face of Christ, that God's splendor may be revealed. Yan. Every time my face is contemplated, I will pour out my love into the heart of those people, and by means of my holy face, salvation of many souls will be obtained. Yan ang sinabi ni Mother Pierina, manungod duman sa debosyon sa Divino Rostro. Ayan. Kaya, yan ang debosyon. Ngunyan, anong tema na nakatalaga ngunyan sa tuya? Ang tema ngunyan, the face that challenges the comfortable. Naghahamon, ang lalawag ni Kristo, naghahamon sa tuya sa mga maginhawa. Yung mga maginhawa, yung kampante na, yung complacent, yung satisfied na. Oo. Ang mga tao ngunyan, kampante na sa buhay, maginhawa na sa buhay, tuod na sa mga nangyayari sa kapaligidan. Kung kaitong 23 to September 21, in the lunar calendar, yan ang inapod na 7th month, the 7th day. Yan po ang ghost month. Ghost month. Oo. Kaya lang sa Senado na inot ng mga ghosts. Maraming ghost projects. Mga flood control projects na may pundo, naubos ang pundo, mayo man. So mga ghosts. Ngunya na aldaw, at the height of the ghost months, ngunya na aldaw, September 6, ang gabos na mga ghosts, maruluwas daa. Kaya ngunya na aldaw, Premier Sabado, we offer all our prayers. Yung mga ghost na yan, na mayong katuninungan, ipamibita, sinda. So, kampante mga tao sa sitwasyon ng ngunyan. Halimbawa, ang korupsyon, ang mga nangyayari sa social media, mayo naggigibo ning paagi para labanan, kontrahon,
Ayan, marangani itong mga taga-Pasig sa harong ni Diskaya, pigbabarato, piggagarapo. Dapat arog kaan. Sa Indonesia, arog kaan. Ang mga korupto ng mga opisyal, pigbabarato, piggagarapo. Sobra na, tama na. Ipreso na, yan. So, kampante na. Ang mga maginhawa, yon, may nang pakiram sa kapwa. Kaya, iyan sa tuyang kamugtakan ngunyan. Ngunyan, sa Santo Ebanghelyo, the gospel today challenges us, the Pharisees, the Pharisaical, strict interpretation of the Sabbath laws by emphasizing that mercy and compassion should take precedence over legalistic observance of religious rules. Kaya, ang mga Pariseo na iyan, nailing, ninda na nagkukuyan ng trigo. Yan, violation na yan. Violation na da yan. Sabbath day, dahil pwede maghiro, dahil pwede magtrabaho, etc., etc. This action is seen as breaking of the law of the time of Jesus. Pero si Jesus, anong ginibo? Challenges this notion. Si Jesus, tinawanin doon ang importansya kan pagsabot sa spirit of the law over rigidity. Naging practical siya. Si Kristo focus sa charity, sa caritas, karidad. Dakulon mga Pariseo sa satuya ngunyan. Dawa sa simbahan, politika, eskwelahan, mga kabataan. Social media. Ngunyan para sa social media practitioners, educators. Dakulan nagdudunong-dunungan. Sila ang barometro ng kung ano ang dapat gawin, di dapat gawin. Sila ang sukatan. Sila ang batayan ng kung ano ang mali, ang tama. Sila ang nasusunod. Yan. Ito, mali yan, yan. Sarado ang kuyan, ang mga isip. Kaya sila mga Katoliko, may kato na, liko pa. Sarado na, dekandado pa. Bakit? Pharisaical ang attitude, dahil nahihiro. Iyon na yan. Black is black, white is white. Kaya sa tuyang moral theology, si Aristotle, halik duman sa iya, asin si Saint Thomas Aquinas, ano ang sa iyang ginibo na discover ni dinawanin doon ni Alfonso de Liguori. Si Alfonso de Liguori ay isang siyang patron ng moral theologians. Ano ang sabi niya? Epikeia. Anong bot sabihin kan epikeia? Ang epikeia, iyan ang Greek word. Ang bot sabihin, epikeia is the reasonableness or equity that refers to the ethical principle of applying the spirit rather than the strict letter of the law to achieve a greater good or act in accordance to the presumed intent of the lawgiver in exceptional circumstances. And this developed by Thomas Aquinas and then popularized by Alfonso de Liguori. A justified deviation from positive law when strict adherence would lead to injustice or harm to the common good. Halimbawa, anong example kan epikeia? Emergency ang ambulansya, makaskason ang dalagan, dahil na siya nagsunod sa trapiko, batas trapiko. Bakit? Ang sa iyang pasahero, agaw buhay. Kaya kaipuhan niya makaabot tulos-tulos, insigida ora mismo sa ospital para masalbar ang buhay kan sa iyang pasyente na naghingalo. So siya, diretso,
counterflow, etc. hanggang makabot sana sa ospital. Yun ang ibig sabihin kang epikeya. Oo. May exemption. Pero this is not a general license to do what you like to do. In circumstances that are special, emergency. Yan. Kaya mga tugang, kita bilang mga deboto kan Divino Rostro, kita komportable na, maginhawa na kita. Hayaan natin ang lalawgon ni Kristo. Pukawin ang satuyang natutulog na kamalayan. Yugyugin, pukawin ang satuyang pagiging kampante, pagiging complacent, pagiging maginhawa. To get out of our little cocoons, to get out of our comfort zones, to give more, to give an extra mile. Yun ang kaipuantangon yan. Oo. Sa satuyang kapanahonan, sa satuyang simbahan, sa satuyang susyudad. May pagmangno, may pagreparo, may pagmalasakit, may pag-asikaso. Yan ang lalawgon ni Kristo na hinahamon kita to go an extra mile. Para kita magkaigwanin benepisyo sa iya, magkaigwanin probetso ang satuyang buhay. Kaya mga tugang, sa mga media practitioners, we are in a digital world. We are all digital natives. Kaya mga aki, may mga cellphone. Yun na yan ang kamugtakan ta. Anong sabi ni Pope Benedict the 16th sa kanyang exhortation sa Verbum Domini, post-synodal exhortation? Anong sabi niya? In the world of the internet, which makes billions of images to appear on millions of screens throughout the world, the face of Christ needs to be seen. His voice needs to be heard. For if there is no room for Christ, there is no room for man. Yan. Kaya kita, ngunyan sa kinabanan ini, as we face this challenge, we need to enter into spiritual warfare. Spiritual warfare. Labanan ta ang kuryente, the current is so strong, the worldly current. Kaya nga, sabi ni Michelle, yung madre, Pierina di Michele, arise, O Lord, and let your enemies be scattered, and let those who hate the holy face flee. Yan. Psalm 68, pinapilarize niya yan. Kaya, kayo mga aki, mahilig ko sa social media, wag engot-engot, wag tutulog-tulog, wag tatamad-tamad. Kasi ang social media, yaon na yan dyan. Kaya kita, may diretso kita, may freedom kita magamit kang social media. The abuse, the misuse of social media does not take away the use. Mga sakristan, repeat. The misuse, the abuse of social media does not take away the use. But sabihon, yaon yan, dakulang tentasyon. Oo. Pero, dahil but sabihon na dito na gamiton, maganda yan at social media, na internet, World Wide Wage, inimbento yung ang tao. Kaya lang, we observe responsibility. Yun ang sabi ni Pope Benedict XVI. Kaya mga tugang, sa pagpadagos takan misa, hagadon ta sa Divino Rostro na tayong lahat yugyugin sa satuyang pagiging maginhawa, sa satuyang pagiging kampante. The need to be involved, the need to be engaged, to help others. Ini magigibo kung kita nasa estado ng Diyos, sa biyaya ng Diyos. Sige tang kurahaw, biba, biba, biba. Anong subsawi yung kang biba? Buhay. Buhay. Kung ang kasalan yaon sa imo, gadan ka, tigbak ang sa imong kaluluwa, ang sa imong kalag tigbak. Ang lalawgon mo, may mga makeup, magayon ka, pero ang sa imong kalag, ang hungkag na kaluluwa kasi nakaangkla sa kasalan.
Kaya ining mga tara ko, magkakaigulang ininin saysay, inin merito, inin probetso, kung kita permi nasa estado nin biyaya nin Diyos. Amen. Kasi ang Divino Rostro, yaon dyan, mayo siyang make-up, tunay, hindi 295, tunay, hindi siya fake, hindi siya tipchipanga, moraita, mumurahin, divisoria, tunay siya. Dahil siya nasusupog. Ang sa iyang letrato, bakong mayong cosmetic. Ang mga tao ngayon, cosmetic. Nago kang ventilador para dahil kang ganot. Di ba? Mga kaplastikan, mga balat kayo, nagkukunwari, mga plastic, oro kang tupperware. Kaya mayong probetson sa mga pangadji, pakitang tao. Palabas. Puro syo. Ayan. Kaya, ang sa tuwing debosyon sa Divino Rostro, importanteng maray. Kaya, kita na, kampante na, kontento na, hayaan natin ang mukha ni Jesus. Lukuban tayo ng kanyang kabatiran, ng kanyang kapangyarihan. Magkaigo kita ng kambyada total. Now, not tomorrow, not later, now. Amen. Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Divino Rostro! Viva el Señor Jesucristo! Palakpakan ang Divino Rostro. Matindog na po. Magdolo kita sa satuyang amang maheherakon, asin mapagpatawad, ipahayag niya to sa saiya, ang satuyang mga pamibi, asin kamauotan, sa lambang kagadan, ang satong sabihon, kagurangnan, warasan samo, ang sa imong pagkaherak. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa satuyang Santo Papa, si Leon, mga obispo asin kapadian, lugod, danay na magin maimbod sa saindang ministeryo, urog na sa pagwaras kan biyaya nin kapatawadan sa mga nagkakasala sa sakramento nin pakikipag-ulian, maging tunay na instrumento sa pagkasararo asin katuninongan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa mapamayo kan gobyerno sa bilog na kinaban, lugod paurugon ang sinserong paglingkod para sa karahayan kan mga namamanwaan, maghade ang sa saindang mga pusoan katanosan, asin pagpapatawad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa mga nagtitios, naghehelang, nangangaipo, asin mga biktima nin pang-aabuso, lugod mamatayan nindaan pangataman, asin pagkamot nin Diyos, sa pagikan mga taong nagtatabang sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa mga tugang niya tong gadan, lugod makamtan manindaan kapatawadan kan sa indang mga kasalan, asin makaibahan nin Diyos sa kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Para sa mga donantes asin sponsors kan Santa Misa, lugod makamtan manindaan kamaabutan kan sa indang puso, asin magdanay sa pagtabang sa papangaipo kan simbahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak. Ipamibi taman mga peregrino, hali sa San Francisco Paris, sa pamamayon ni Reverend L.A. Sharing man and Our Lady of Fatima Filipino-Chinese Community, Our Lady of Fatima Association, and Naga White Fire Brigade, and Chinpotong Fire Brigade, the Filipino-Chinese Chamber of Commerce, the Filipino-Chinese Families Association, St. Joseph School, Hope Christian School. Asin, kamong-kabos na yaong digdi, nalugod kita, maging bukas ang sa tuyang pintuan kang puso, magkaiguan ng kambyada total, now na, pamibita sa kagurangnan. Kagurangnan, warasan sa mo ang sa imong pagkaherak.
Diyos na sa muyang Ama, salamat sa pagkamuot mo sa muya. Hari kami pagpabayae na madaog nin sugot, asin makasuway sa saimo, pakihinanyuga an samong mga pamibi, kun ini susog sa banal mong kabutan. Inihinagad mi, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Mga tugang mamibi ka mo, tanganing ang sakuya, asin ang sandong atang, ako ang lugod ng Diyos amang makakamhan. Ako ang manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na samong parasurog, lilingya ang lalawgonin sa imong bugtong na aki, na idinolot sa imo bilang malinig na atang, lugodin ing atang magkanigo man na akoon mo, tanganing makamtanya mo ang sa imong kamurawayan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. An kagurangnan mapasendo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin matanos, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo ka Ama. Diyos na makakamhan asin daing katapusan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Daing kasalaan, maugma siyang nagtios, huli sa parakasala. Daing sala, inako niya an kagadanan. Tanganing iligtas sa sala an mga may sala. Sa iyang pagkabuhay liwat, ibinalik sa mo an buhay. Sa iya an kamawan, asin kamurawayan, mantang ang langit,
asin ang daga, daing ontok na minaawit. Sa imong kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Malalakan kanilang sa kanan kagurangan, o sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Kristo. Kan siya sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini. Asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya kan man kan ninkalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo, itinao. Sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo kabos, asin mag-inom ka ini. Ta ini, ang kalis kan sakuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Ang misteryo kong pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kairaki kami gabos, namibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostolas asing gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong baging kairas kan buhay na daing kasagkoran,
magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos nakagalangan, asin kamurawayan, sa gabos nakapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos non nakagwalian, nangangahas kitang magsabi. Mangyari ang buot mo sa daga, minsirin sa langit. Among kakamon sa araw-aldaw, kitao mo sa moyangon asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katinunongan, itinatao ko sa indo, hari paghilinga ang samong mga kasalan. Kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan
kan kagurangnan danay na mapasaindo. asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. His Spirit. Uyan kordero kan Dios, uya ang nagpapara, kan mga kasalan kan kinabaan, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, huli kan sa imong pagkaherak, paliwanagi man kami kan banal mong lawog, tanganing huli kan padara, kan sa imong katanosan, sa mong malikayan, an gabos na kasaklan, asin makaabot kami sa imong kahadean. Ika na nabubuhay asin nagahade, kay banin Ama asin ni Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Malud po para sa pamibi sa ikaapat na aldaw. O Jesus, huli kan sa imong transfigurasyon, ipinahiling mo ang kamurawayan kan sa imong pagkadyos. Nagbanaag ang sa imong banal na lawog, na iyong sukat na dahilan kan paglaad nin pagkamuot kan sa imong mga piniling apostoles. Ika ang kapanoan asin kabilugan kan pagpapahayag nin mahal na Dios sa Dios non na kamauotan. O mabuot na maestro, tukdoan sa mo ang dalan pasiring sa Ama. Pahilingan sa samo an sa imong kamurawayan. Minamawot niya mo na iwaras mo sa mo ang samong kahagadan sa nobinang ini, kung iyan para sa imong orog na kamurawayan, asin man karahayan, nin sa mong kalag. Amen. Matindog po. Paugaya ko, Diyos, susok sa balog mong buot, susok sa imong pagkaharap, punasan sa kong kasumbikalan. Ugas-ugasi ako, alesa sa akong sala. Alesa sa akong kasalan, linigi ako. Taan sa akong kasumbikalan, namamalayan ko. Asinan sa akong kasalan, nani kong kaatuban. Sa imo sana ako nagkasala, an maraot sa imong mga mata, nginibo ko. Tanganing mailig ang suripot sa imong mga tataramot, malinig sa imong paghukom. Huya sa sala ako namunda, kasi sa kasalan, ipinangidam ako kan sa kong ina. Kamurawayan sama asin sa akin, asin sa Espiritu Santo. Siring sa kapilaunan, ganihan asin magdanay man. Asin sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Itinanda sa mo ang liwanag kan sa imong lawog kagurangnan. Nagtao ka nin kagayagayahan sa sakong puso, An kagurangnan mapasaindo. asin sa imong espiritu. Mamibi kita. O Diyos na sa pamibi ni Santa Veronica, nagbuot kang magwalat kan sa imong pagirumdom. Para sa mong mga tinandaan, kan liwanag kan sa imong lawog. An sa imong ladawan na natala sa iyang lienso, warasan namimibi kami na huli kan sa iyang banal na krus, asin mamarawayon na pasyon, ngunyan siring sa paagi nin salming asin sa anino, magkanigo kaming mag-umaw asin magsamba, asin magalang sa imo mansana sa daga. Tanganing sa huring aldaw, kaming ligtas asin magagaya-gaya, magmansay, lawog sa lawog, sa nagdadangadang na mahukom sa mo. Siya nakaibamong nabubuhay, asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw mo na po sa kadikit na panahon. Tataramonin pasasalamat.
Sa ngaran po kan sa tuyang ginagalangan na Kura Paroko, asin kan Parish Pastoral Council, buot ko pong pasalamatan ang gabos na nagpartisipar sa ika-4 na aldaw kan Misa Novenario sa kaumawan kan banal na lawog ni Jesus, ang Divino Rostro. Salamat sa gabos pong mas sponsors, donors, asin mga miyembros kan Catechetical Ministry, asin Mother Butler Guild, asin ang mga peregrino na hali sa Our Lady of Fatima Community, Tabuco, Naga City, asin St. Francis of Assisi Parish, San Francisco, Naga City. Salamat man po sa Peña Francia Choir sa saindang pag-awit sa liturhiya. Pinapasalamatan man niya to si Mr. Ricky Magtuto, asin ang Pixeled IT Solution sa pag-provide sa to kan LED wall sa luwas kan simbahan. Sa gabos man pong religious organizations, lectors, extraordinary ministers of Holy Communion, collectors, social communications, and media ministry, asin mga sakristan. Siring man ki Reverendo Padre William Tan, ang satuyang celebrante mayor asin predikador sa selebrasyon ngunyan. Nagsasarig kita sa pangataman kan Divino Rostro, padagos lugod kitang ilikay sa anuman nakahelangan asin magliwanag sa sato an sa iyang lalawgon. Diyos mabalos po sa gabos. Matindog na po para sa uring pagbendisyon. Before the blessing, I would like to recognize and thank San Francisco Parish parishioners, si Reverend L.A. Kaibanan mi sa pagpasiring digdi. Siring man, siyang yao siyang ren, woman ta Fatima siyong mo jiao yo, zhong xin, 特别的是下，妇女会出席。Nais kong pasalamatan ang mga parokyano mi sa Fatima, ang Olpa, mga sakristan, sa Olpa si Tesisia and company. Salamat sa indo. Pag-ibas ako, pasiring digdi. An kagorangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva el Divino Rostro! Viva! Viva sa banal na lawog ni Jesus! Viva! Viva sa satuyang paratubos! Viva!